Hello guys, video thằng này lâu lên ta tôn trong video tiệt hi mi kan sam kan color rồi hiền eng product nghe kan manang mo eng shampoo nghe eng conditioner nghe eng mask nghe chọn eng nghe color thaber niang thì khá kan lo se do na tu na lo cho nong ma sain hey kan bulvel kan mut thei mo thing te pangpar te in moi tak tak te car te motor te heu hi color này miết ở ta sen cho nên đun lại var top tên ta se mu ăn uống vắt lâu nga hay tìm ngoài đó nè chút tiếng chỉ trong gần sắm bọc ha đun top te var top tên này mới se mu tle mình gần nun ziat te gần lifestyle te ha mu show manga min tìm ngoài lâu nga min tin nal don lâu này gần style te po ham gần fashion te ha mà trên khát chú hay đun rung ngất in mẹ te po ha nom thấu ta mà se color ha han te là highlight te global te chun streak neu neu te mo color in mẹ tak tak pe chu mu an nuam ani mo an lifestyle an fashion kha mu nuam ma an moi pha em ta ni hay mà se color kan ti khan eng color nge thang mo chun color zo han eng te kan en kolang eng shampoo nge thang eng conditioner nge thang te kan color zo hen kan sam te alo ro thin mo en kol alo har tak alo chiat tak em some condition le product kha that lo khai shia tangai ni andinam professional shampoo te professional conditioner te mask te professional color ra chu an mania han an pH balance kha thlap ta ni video ma sa han pH balance scale hemi kan sam kamo pH balance shed dan ha kalo soi to a kalo inlet ta la chon kan sam pH balance ra hi then 0 1 na tanga 14 thleng kha nom ta ni chuan 1 2 3 4 5 6 7 kha half kha normal hair ma neutral ni ta chuan 7 atanga chunglam jong 7.1 atanga chunglam jong 8 9 10 14 thleng kha alkaline ni ta kha sam ro sam cheu khan ta ni chuan 0 1 atanga 6.9 thleng kha sam resale mo 4 point te 5 point te kha sam resale ni ta ni kha i sam condition i shet ma sanga nga ya chuan shampoo ate color ate hian pH balance an nei ve kan ni professional renga chun color professional ho ra hi an pH balance hi 4.5 te 6 point te an ni ta chun professional color ni lo ma hi box color te kami man tlom tak tak ang ho hi chu an pH balance kha asang ani mo alkaline lama te khan ta kha samtan khan a thalo em ani product ile ra in and shampoo te conditioner te mask te mo ingredients ka input ala aboma khan in ziak thlap ta ni paraben free te ni sulfate free te ni chon silicone te mo chon enge pH balance te mo professional ra chon pH balance ka acidic lama oma kha samtana thabi kani kha yen thlap tur ni janan conditioner te hian mask te hian 3 to 4.5 point han om ta acidic lamania chon color apokan 5.6 te kha omta ha samtana thabi kani pH balance te kha om thlap ta chon sami color khan isam kha lo ro ngi don ta ni ama natural hair icon isam kha lo ro don ani achan chu developer in man a percentage sanjong azir khan isam kha ro lo theini and then 20 volume hian 6% chemical omta 30 volume 9% te khan 40 volume 12% te khan mo developer kha mase color kha 5 point pH nia mase developer kha 40 volume nen imix khan heta chemical 12% khan imix awang khan isam kha lo ro pha thawani chon 20 volume mangta la tleimen aro da khan ne panga 30 volume te khan mo developer iman azir khan a chemical asan dan azir khan isam kha aro na sign aro na salo thayani chuan ta tak khan yen kol kha angai reng ani nangman shampoo thaten conditioner thaten mask thaten hair serum te han in nama namain pH balance kha maintain anga ni acid lama khan kha nangma ni apoi mo ni in poi mo ni sam in color zo na reng khan na thona te hai kan customer te kan thian te kan client te ning chu treatment kan ti ra rengin hai color te keratin te straightening te kan ti ra khan ti hian ka hril zi thina ni mo kan customer te kha ilo dam lo ta ilo khwate lo sikta ta han dam no ina inen tirta ni doctor bula han consultation te la the han doctorin inatna i har satna zerin dam do a cho chea chon ileya in en kolta ni
chon nge tinge ke mani hemi treatment te ilak ten keratin te color te straightening te itin dam enkol dan kan suggestion shampoo le conditioner kan suggest se hi ngatinge ilei lo mo khara takhan nang mani thiam lo ni vele ta ni ke mani jon kan na chu kan zowa saluna shampoo le product kan suggest te ilein ien kol durani uluk takin doctorina dam doya cho che phukha idam thatwat le dam thatwat lo han dam doya il that le that lo han en ngat ve ta ni tiang chi khan ke ni po ai color te intia keratin te inti khan e kami keratin zo han sulfate free shampoo mask te kan suggest che kha ilei lo wa ien kol that lo kha chun keratin kha dai re lo ni mo long lasting lo nga dai re lo nga atlawat nga kha nang ma ni in en kol dan le in kol that le that lo han kong ro su ve em ni kha chu nang mani in tai mak na in maintain that chun in sam kha lo selanga lo nung thanga chun keratin te pokha lo dai renga in color te pokha lo dai renga chun color iti zo re reng khan color safe shampoo color safe conditioner color safe mask te repair mask te ting ta kha i lei tur ani mo chun khami andina isam color ta color safe shampoo color safe conditioner mask te in mang lawa normal shampoo mai hami man tlom te je si chemical tamang chi in man ha jun isam kha alo rawanga lo chianga kha complain te om thina ni mo kan customer te apo han ai ka samhi color hi ka color ka tia ai aro em ma en wange te ha chunang mani thiam lo ania en kol kha in na ni keratin ti pon keratin shampoo mo sulfate free shampoo kha man nge ngani shampoo dang khai mang the to lawang mask te khamo chon kha jong khani ta se tum video chon e set thiam karenga ilok pui karenga chon ilok pui ni chon khong in lo like la ka video te chon ka channel la subscribe lo ni chon lo subscribe bok la lo share bok la chon notification bell te kha lo on ke ola chon ka video thar ber te kha notification a lo thleng jung jung du na ni chon in zawa in bye bye